la Mulungu pa 9 March 2025 kuchokera ku Times Television timanyadirako kuti TTV tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Cholinga cha program ya Hot Current ndikuti tilankhulepo pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo timalankhula ndi akumibando amene amalandira misonkho ya Malawi. Timawuza kuti kodi mukamadya mukuziwa kuti amene akulipira misonkhowa akuti mwakuti pa nkhani zakuti ndi cholinga cha program imeneyi. Langa dzina ndilobwerecha Wonder Nkwenda Vivi Msisia Ndevu za Maye, komanso awanda chimwene anga Vayana Chunga amaphang'ombe. Takulandirani ndithu amaphang'ombe. Mbali yako kuli amsuku Jona Pankuku amsukuluzi achira bwinobwino chilichonse chili mchimake. Nkhani zimene tufuna tikambirane mu tsiku la lero ndi zambiri, zikachuluka sizijeka, koma izi titafuna ndithu tikuyenera kuti tizikambirane. Kodi mugwirizano watonse uzitha bwanji? Chifukwa chokuti zikuoneka pachichewa pali mawu amanena kuti mkwiyo ndi chikondi chikakhumudwa. Anthu amene amatikondacha akakhumudwa masanduka mkwiyo, nde umamva nkhani zobisika. Kodi ma members a Tons Alliance ayamba kulankhula zinthu zina chifukwa chokuti akhumudwa kukuchitika zotani kumene mudasalako ni ma alliance partners anu kuti azilankhula zinthu kunjako. Anzathu achikatolika alembaso kalata ina pastoreta imene akuti khala ngati tagwidwa njakata, osankha osowa tingosankha satana wang'ono wankhasa. Tagwidwa njakata komano nkhasa. Kodi nkhasako ndi ndani? Ndi zimene tufuna tikuze kuti tikamati nkhasako tuphatikisa ndani ndi ndani pamene tufuna nkhasako. Inaso imene tikuyang'ana ndi nduna zaboma. Kodi MCP government ikakhala kuyang'ana ndunazi umakhutisidwa kuti this is the best there is, kapena tili ni mphwepwa zambiri zotayisa nthawi palibe zimene zikuchita. Kodi bwana munyamula anthu amene wawa kuita nawo kampeni, kapena mugwedezabe kuti mwina dzikoli nkulitakasa Deadwood in cabinet? Kodi msonkhano ya ndale mauthenga amene akuperekedwa ngotani? Ukamamvera msonkhano wa DPP dali nawo inaposachedwa pamene machitidwe agangati akuti chani? Mukamva wa UTM oyankhula daga bambe akuti chani? What is the message? IMCP, what is the message that they're telling Malawi? APP, Amai Joyce Banda, former president, akuti chani? Nanga UDF akumati chani akatuluka? Kodi zimenezi zithandiza bwanji kupanga chiganizo tufunika zimenezo? Mwamsanga zinaso tungoyanga napo kodi kumafuta update kuti bwanji? AIP tidamva ndithu akuti finally titakuwa finally mukapanga chibwezi nthawi itali achunga mukamakwatirana simangulemba just married mati just married finally kuti takwatirana amwene titakhala. So titakuwa hapo za AIP akuti we are phasing out gradually, kuti atimfa khala suku. Azibambo program imene imatifika ndi thandizo lochokera ku Series Enterprise. Timve uthenga wawo. Here at Selly's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Power Bank, a ThinkPad E4 laptop aimed with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Somba in the Selly's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Selly's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Selly's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Company ya Malawi ya Selly's Enterprise imene imatipatsira program ya Hot Current pano pa Times Television, TTV, komanso ma platforms osiyana kulikonse kumene mungakhale. Amagulisa katundu wa stationery komanso wa electronics ali
kuzomba komanso kulilongwe. Azibambo nkhani ndi zimenezi zitiyambe nkhani ya mgwirizano chimene chatsitsa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga ndiyo kuti anthuwa officially I think mgwirizano udata adagwirizana amene ankapanga mgwirizano ula ena anauzidwa kuti I think tikazangofika nthawi yokuti anthu tambapita ma convention ndikuti aliyese aendere yache. So chimene tikukambira nkhani imene ndicho kuti taonapo some members amene anali ku mgwirizano coalition akupanga comment zamene udayendera mgwirizano umene uwu nkumalankhula zinthu zina zokuti anthu amati kudikani. Now recently taonapo so member amoza amene adali kumene kukupana kupanga zawo akulankhulapo ndefunso ndilo kuti kodi ukamamva anthu aja amene akuyankhula ambiri amayankhula zosakhutisidwa kuti mgwirizano umene udayenda amene amaganizira then manena ineyo kuti amati anger is love disappointed. Chifukwa udamkonda munthu ndo akukhumudwisa umazakhala ndikamkwiyo kuti ayo ngandipange zimenezi. Kodi are we seeing my members amgwirizano coalition omwe mwina sadakhulisidwe nimene nali mgwirizano ndakutuluka umayankhula zinthu zina zimene anthu akudaba kuti mwayamba kuulula kuti andevu zamwe akagona amaliza mkonono amatusa chipwembwe nene mpaka na kukhutu ochunga mungaiyankhe bwanji potengera zimene takhati kuzimva some of the members amgwirizano coalition anapanga comment mwina atachokako kumgwirizano pali mawu aja amati pain ululu kuwawa ndikumene kumapangisa anthu kuti aziulula ndikuyankhula mmene akuyankhuliramu. Chifukwa mukati muone kwamba kuja anthu watu adagwirizana kulikonse kumene kumapita achakwera kumapita malemu achilima my Joyce Banda kumapita ndithu ndi anthu onsewa amagwira ntchito as a team anankachita kuoneka kuti koma timu khanga dachita jail akumagonjerana pamene paja nkumapangana ma agreements iwoza sogola kayoza tani kayoza tani atizalowera apa. Koma zimene chikuonekachi it's very obvious kunena kuti uku one ndikukhumudwa. Komanso number 2 ndingati kuchikucha kunena kuti I have nothing to lose mwandichita kale chipongwe ndene ndiulula zimene ndimafuna kuti tibise zicha ndiulula ndiyankhula. So apapa tikuona anthu amene akhumudwa. Koma more than that ndikuona ngati kuti ndi mwayi wokuti ngati dziko komanso zipani zilengerepo mwayi wophunzira. My lessons are being taught here. Kunena kuti pali zinthu zina mukamagwirizana samalani pamawa. Kodi ndi zinthu zokuti pamawa zitatuluka pagulu you'll be able to defend them. Kapena kunena kuti kamalowa mmigwirizano what can we avoid zinthu zimene ma mistakes amene amgwirizano coalition adapanga tonse tinga osamgwiriza koma rather tonse alliance tingatani kunena kuti ife tikamazapanga alliance yathu tizachite avoid. So kuyankhula kumene ndakumva papa ndikuyankhula kowawidwa ndikulankhula kuchokonena kuti munatipanga chipongwe mwinaso pali zinthu zina zote mwina sanga yankhule fole mwina senso takwakuza iwo koma kwa iwo wonse amene ankaifunira ziko lizabwino this is an embarrassment. Easy ndi zinthu zokhuza chifukwa awanda akuluakulu asogoleri pomafika kunena kuti onani signature yanga ona tinagwirizana izi kusonyeza kuti asogoleri athu ndionena kuti simungawadalire kwenikweni pa nkhani ya migwirizanoyo. Izi zinzandale izi zongofuna kuti anthu aoloke zimene zimachitika kusogoloko aliyesazadziwa yekha and I'm sure zipani panopo chifukwa chimene tikuona kuti zipani zikukanika kuti zipange ma alliances so far is because of the past experiences. Ndi chifukwa cha zinthu kali zimene zizi zimene anthu anaziona kutonse. So for me I will tell you kunena kuti mwina so timva zambiri kuposa papa but all in all anthu adakhumudwa ma partners akhumudwa apita amba kulula chifukwa cha mkwiyo chifukwa chonena kuti zimene adagwirizana si zimene zikuchitika. Pamakhala mmoza amene amasala pakakhala mgwirizano ndi apa tikuona ngati MCP ndi imene yasala mbomamo anzawo sajokhala ngati I don't know kuti ke achina usa reportani but we haven't heard from him. What lesson is MCP learning from here, you know, kugwisa ntchito umwambi yokuti kumakhala bwino ndi anthu pa nthawi ngati imeneyi nkulakwa number 1. Number 2 kodi utati even iweyo udali kubanja ndi banja lijalatha how much can you say about your partner zimene zokuti mwina iweyo pa nthawi imene mnali pabanja sumayankhula paifoti latha ndio kufuna unene kuti kodi ayi msamangu aona tamena how do we balance mbali zonse wawawidwa mtima ayi amene sada wasweka mtima ayi how do you deal with heartbreak? Ndiyambe ndi mwandifusa oyambali kuti MCP idziphunzira chani kapena how should they interpret zimene akulankhula ma partners awo. Yes. Akangoyamba nkunena kuti
zimenezo ndagwirizana kuti chokani ngati mufuna chokani koma pumasiti kusintha because ena that's their argument abana integrity ija ndiyofunikira pena paliponse inu ndine tikakhala kuti timakasaka ndetapha ndetagwizana namwene ndi 10 kasi ndalemberane koma pasi pa mtima muzoripiri tinakabaza mateni kuti lumudya chafu ndipo sabwere manje kujenjera kufuna mutenge 15 noka to me that's uncalled for ndikuti integrity mwa mulibe mulutambwali because what I'm seeing here ndika what we are saying kwa anasi kuti ali yesa kubera mayo ajihada akulira mbali naye akamuzwambo akulira mbali naye UTM akulira mbali naye by just para timu yao ama osewa sangakhala kuti akungolira popanda chachitika kumena kuchokerako alipo pamene papondedwa mina wanenera wayana kunena kuti it was all good, all was well tukuchosa yani TPP mboma and it happened so ndiona ngati kuti mwina MCP mene ena akulirira nkuthekadi mwina adapanga za ntolotseni tikujani patsogolopo mwina that's what happened komanso as a lesson to MCP akhale ndi a deep reflection kodi zimene akunena anthuzi nzoonadi my Joyce Banda kuti akambirana nawo chani opala kha kuti ena panalibe in this case ndikuti kapa mtsogoleri wa MCP achakwera basi amala akagwira apapa akumamvadi kuti UTM ikunena zoona pazimene akagwirizana even malembe chili malipo akumamvadi kuti Joyce Banda akunena zoona if the answer is yes asangopanga trash is because ikubwera so nthawi and sikalekale miyezi yake ndi omweyi afunanso kuti akhale nawo so mwanena kuti sungakhale wekha munthu mmene chisankho chimayendera masiku ano you need munthu wina so wina uja kuti abwere they'll have to be convinced you treat them well, you not treat the way you treat the others so ndikuona ngati kuti MCP, not just MCP, even other political parties, especially the bigger ones. In this case, we can talk about DPP. Because Zumakanga no kuti andimati nzibwera kuko kumano mwina fusolmen mafusa nanena kuti pali mbali ziwiri. Yes. Pala wawa ya uzilira bwanji munthu kuti yes. I know amati olira sitting gwira ukama. Atakulankhula mene angalankhulire. Yes. The questions that people are going to have is kuna kuti kula izizi zokuti akukupondanisi mwazidziwa lidiro kutheka mumamba kudziwa chaka choyamba chadutsa chachiwiri chadutsa tayoseyi simalankhula chifukwa chani of course mwina theka makhala ndi chiyembekezo kuti mwina ndikamala chaka chachitatu mwina asintha ndikamala chaka chachifolo mwina asintha I know mene olankhula wayana kunena kuti these guys timva zambiri kuposa patipo pamenepo apapa chabwino maphang'ombe idalipo nthawi sitinganeneso mobisa baba kuti anthu onse zipani zotsutsa zidagwirizana kuti zichose DPP pampando that's why tidaona tonse alliance adali ndi one common enemy amene amaona kuti idali a DPP mmene zikuyendera zinthu panopa do you see zinthu zikupanga shift kuti no anthu amene anali mbali ndi MCP kumayang'ana one common enemy which was UDF sorry DPP do you see them now seeing MCP now as their one common enemy kuti akhozaso kukaphatikizana and if they do that how should MCP handle that? Is it too late for MCP to reach out to my partners to say, please come back, let's discuss, can we sort out? Is it too, how do you manage this situation for a win-win situation? MCP, DPP, ndiye awulira ali pakatiwa. Ndiyambe ndi IMCP. Yes. Kunena zona, ngati MCP itatuluke mboma mwezi wa September, they will have nobody to blame but themselves. Sakhala sondiwina omuloza zala koma iwo okha. Chifukwa mwayi wote anakakonza maubalewa unalipo. Zaka 4 ningoti 5 zimene zonena kuti anakatha kunena kuti iyayi koma ayutemu alilamokwanira. What are their issues? Mwina di first year second year tinapanga ujeni. Yeah, anali nawo mwayi umenewo. If anything, panopo it's too late. Even amena atakhala kuna kuti amuchite reach out iyo. Anena kuti it's too late. It's too late.
So pamene popo I'm sure kunena kuti alipo anthu ena chifukwa even mene ankayambira the Stones Alliance analipo ena amene ankaifuna alliance MCP ena sankaifuna. Similarly the same thing. Alipo ena onena kuti samaona kufunikira kwa mgwirizano. However, what they forget is kuti ndale is about strategy. Ndipo pa strategy nthawi zina sikuti umachita kumkonda munthuyo kuti uyu nde akhale darling ayi, koma amene mungathe kuthandizana kuti mukwanirise zimene mukufuna kuti boma liyendesedwe amalawi asangalale umagwira naye ntchito. So alipo anthu ena amene saoneka kuti even mayankhulidwe awo somanga takhala tikumamvapo ndithu ngakuti ngakhale malemu ali alive achilima UTM ili ndithu actively in government kuti pamakhala zinthu zina even ku cabinet iko anthu ena umachita kulesa kuti ayaya mayankhulidwe awawa somanga kwatonza anzawo aja ngati kuti si anthu ofunikira. So for me nimafuna ndinene kuti MCP, if you're going to lose out because palibe amene afuna kuzagwira nanu ntchito, you have yourself to blame chifukwa inuyo simunachite treat bwino anzanu komanso simunaone pamawa. Number 2, nimafuna sokono ndiyankhule ndi zipani zinazi. Zipani zinazi ine ndikuona ngati kuti chimene chimachitika kuno ku Malawi wanda komanso kuno nzanga Jonah tikafuna kuti tifuna tichose boma. I'm telling you, sitimanga naso china chili chonse timangogwirizana olo ena wasatuze chanzeru chotazapanga ife bola awawo enemy ndi uyu komuneneme achoke aboma tena kationa kuti zapanga bwanji. And that is one of the key problems emete makhala nayo muno Malawi. Siti kunena kuti ngati boma lati kwana tili chose tili ndi ufulu ndipo ndi ufulu wathu mphamvuyo ndi athu ife ofota Malawi. Koma at the same time how I wish tikumayanganaso kunena kuti sopano iweyo ndikakukwatira awa akachokayo ndikatenga iweyo iweyo how different are you from this one chifukwa pamene pomponera kuti ambiri waso athomabisalira kumeneko osatuza zona zapanga chani koma foti ifeyo tikuona zako munene mkwiyo ndetu kulowa kuti kumeneko kumaliza nene mawawa. The advice that I can give kwa awawa amene ali ku opposition kuti pangani gwirizano. Ine I would say kunena kuti mkamapanga gwirizano muyangane maka inuyo amene munali kutonse acha muyangane kunena kuti tinalakwisa zinthu izi pamene tifuna kupanga gwirizano wina kampanga ndi DPP kampanga ndi ndani tentionesese kunena kuti kodi titani kuti ichi chisazachitike I'm sure some of them are already looking at that apati mpheche manjovu sopetamo kawiri kodi munayendedwa njomba kwinawo apaso mufuna akakuyendera njomba pangani zochenjera mupange zosamala zonena kuti ngati mukulowa mgwirizano mukhale kuti mwaziteteza ring fence yourself ndi some sort of mechanism kuti mukazalowa mboma chimene chisazachitikeso kachiwiri. Imeneyo ndi nkhani ya mgwirizano. Kodi chuvuta ndi chani kuti anthu amene adali limodzi pana kulankhulitsana zoitani nazija kuti aya ndevu zamwe ayamaliza chinkonono chipwembwenene chuchoka kamolo wankhutu kodi zuvuta pati? Is it too late for MCP to talk to anzanu kuti muone kapena are we seeing the change imene nalipo kuti anthu adagwirizana atayangana common enemy which was DPP then? Are you now the next enemy that people are looking at say kuti MCP is our enemy, let's unite to remove mpange bwanji kuti Malawi tiziwina ngati dziko chifukwa tikamaliza zonsezi pakati pasogolo patupa pali Malawi tonsefe titaphatikizana sife akulu kuposa Malawi. Let's think of our country and make the right decision for our country. Tichokepo pamenepo tipite ku nkhani yathu yachiwiri. Nkhani yathu yachiwiri ndi kalata imene yachokera ku mpingo wa Katolika munyengo ino ya Lent. Ndikhulupirira kuti ngati sakulakwisa idatulukaso inanso munyengo ngati can't remember whether that was last year or the year before koma idatulukaso kalata ina. Muli nkhani zingapo koma mwina imene anthu ambiri tukambirana ndiyo kuti pamakhala ngati pakuunika kuti msogolera amene tingamufune ngati dziko akhale woopa Mulungu. Ndakunena kuti kuopa Mulungu wake kukhale kotani chifukwa umatha kukhala ngati ukuopa Mulungu ukuopa zinthu zina komanso akhale strong wolimba mtima making bold tough decisions. Ndezi zimene zimachitika yumazakhala ngati alisa umazayangana kuti khanga taonena wathu uyisa khanga ta papa alina wathu nyadi lali yese kakhanga kuti game ikulowa mbali yacho komanso ikumazanena kalatayo kuti kanga there is no better candidate komano kuti ngosankhako pamene ayimapo meti manene amuja kuti mbewa zativuta tenti ngoja kusifiri kuti nangati panga bwanji ndiye
kodi swiswidi okay tipite kwa mafuna ndifuza auze na mai ndaza kumbukirira pale anthu ena amati dandaula kuti tumazakhanga titungukamba kuti asogoleri ndachakwera ndamuthalika kuli ujeni akabambe Joyce Banda Muluzi ya nde anangomwa yes so tisamango tena komano paosewo nde kuti kalata ikuona ngati palibepo wabwinobwino chifu kuti swiswiri ndiutiyo pamenepo yes ndiyambire kwa swiswiri muchwa yes kalatayo I think ikunena kuti nkutheka kuti alipo anthu ena yes ovota atha umaona ngati kuti ayi lisindikuonapo wabwino yes yeah the letter tazonse kuti ifeyo ngati mpingo anena kuti safuna mapangazi lezo safuna they are not endorsing anyone yes komana kunena kuti wajenjera even if mutakhala kuti simungonapo munthuyi yes muyesetse mpezebe winabe that's what I say yes. Kuti we should use the principle ya lesser evil kuti sarana ucheperako ukali yes ndutiyo kunosewo nda satana wina amene munasanga yes makaba pepana pa kumaona likawa timanena kuti tikamapita ku chisankho nthawi zambiri zisankho mezera zona mbuyo anthu amakhala excited you know there was an excitement tupita koma pano pazokuoneka kuti ukasankha chifukwa masiku akwana timayenera kuti tiponye vote after 5 years there isn't that excitement because umati ukasati uzakaenda uku koma tipangabe tivota and wina wake akhalabe president chisankho ichichi mwene ndingwamba chonchi ngatali yense mwa candidates forum ene nditunduli wachulewa ati akupita ndi ekha pa ballot ndi chipani chake yes ndekuti by September 16 tizakhala ndi 4 former presidents yes kapena kuti 4 former presidents amene alamulira kale dziko linoli chabwino amene afunanso kuti alamulire chabwino amuthalika my Joyce Banda tino atatwe ndachakwera azakhala kuti taisa kale yes ndi tukachita kachukena yes so ukayang'anira kalata ya katolika mabishop akhala very careful not to talk about my problems they don't say what was in the so don't want the qualities that they are talking about kuti wala tisankhe tsogoleri amene atokutenga some bold and tough decisions pa mavuto amene tili nawo tikhale ndi tsogoleri amene kukhala ndi kumaoneka kuti ali ndi ma solutions atafika mwina sadzidzimuka ndi zimene zilipo sapa so mapatsa mabikozi ndazi zake komanso tikakhala kuti liberate we appear kuti it's a choiceless election akula kuti tiyesetseni betitani tisankhe pamenepo mpamene ndikuona ngati kuti the ball kwambiri ili mwa Malawi inwacha ineyo that's what I can say kuti Malawi mwaona awo kuli awa kulapula fundo izo kunjako kwa inuyo amene akuoneka ngati kuti nkhasako ndi ndani potetsa mavuto amene dziko ndani lukumana nawo yes achita kunena kuti komano opatakhala kuti pavuta pa mtundu wanji kusavota isakhale option no ifeso dani na munomo I love what Wayana has said kunena kuti akulu there was a time every other time imene tindi chisankho it's another opportunity for us yes to decide on the councillor Dasankha, to decide on the MP Dasankha, to decide on the president Dasankha, and the administration if we truly believe kuti achakwera ndi boma lawo they have delivered to our expectations come on give them mandate tiramuliraniso tuona kuti kusintha kweni kuli ndinuyo but if you feel kuti no atipweteka sala pange zimene adalonjeza kadi so indani ili ndinuyo magai zivaya simunapanga zimene atani timafuna ngati DPP MCP osa akoneka kuti they are tired with their ideas let's go out akho muli kuti akondwani nafuma akabambe kapena tukweseni ati nunda economy kwa tupere mbusi atupere mbusi ma independent ena ayamba kutumiza na ndalandira list ya ma independent kuti ndungo zwa Tobias iya ibaliena aliswa ndani amene wa wina ake mna kalipira pa kulinji pa waidi alipo so madraina akanditumizira so nangwayi wala namumba ala kalipira pa kulinji last us of na pange akudi walo kasa pange big kuna pesa ndalama za ujeni so to we are a serious nation we need serious people to me
akatolika aja ndi maka apa qualities of that leader Malawi needs today. Because tukamba zake lolitu. Now tukuyangana what we are going through paka deliver. We do not need a leader amene takapatsaso. Ayambe iya komatu Matikaziwe bwanji. Fuso tuli makhala. Tena mwapa samwaya. Ena wasina hapa So mungaziwe bwanji when it comes to that kazi uyuya amendu kwatira babayi. yes. Saka ngoza pasa. Yes. Ineyo on this one timagwizana ma Joyce Banda adani nakuti akulu utsogolere sunga ngoyamba lero ndi lero can we ona nikumbuyo Yes. awawa kodi kumena kuchokerako apanga chani if the highest has gone ndukhala diko no ku challenge bas professor nakhawo diko no ku challenge uje pesa ulikoni uje pesa pali mipingo yake kanani akuti adana khalapo kuna ndi asha umango pereka moni kapena timati ma greeters anthu akapanga paki gali moto asalawe jali kumapasa moni kodi debate this lero anga diko ni ndikupasa ndikukhala paganizo wanga diko ni kumpwekeza here's what I'm saying. yes ndukamba no setup ya chimene ukuyendetsa zisazo zimapiti leader tu Chabwino. alipo anthu ena ndamvapo even nthawi ma campaign muzipani ma convention ine ndakhala president wakuti kukwaleji you want to manage now a political party tasiya nkhani so the point is kuti tiwatsatire kumene akuchokera yes mkulu mufuna makhalenda president what have you done kumene ukakhala vanhu saka kudandaula iweyo were you performing there and do you expect kuti unakhala kumene basingokupanga jabu uku dziko like serious koma you know amene matipanga betray No. so lero ndinena anthu andale sipani chifukwa anthu ambiriwa amakawasokolosa ndi anthu azipani ndamatenga convention kuja ndikutipasa kuti uyutu ife tikuti katundu ndamene so muzaona kuti akuchipaniwo nthawi zina amakatenga anthuwa chifukwa cha ma personal reasons yes fanthu aja mwina akuziona nawo kapena kuziwa kuti uyu atakhala president tauzaja nawo bwino so ifeyo timangokhala olandira makandidate aja abwera kufanya sini mavotera ma independent aha chifukwa ndale zathu tinaziuza kunena kuti chipanicho ndi chimene kuli ndale it's something that andisikuno kokha ku Malawi zipani maiko ambiri ndipo vuta kuti independent akawene so chisankho independent take anu aja independent take anu aja nanga mnaisa wanayo kwa isaso so don't judge a book by leo kama uzaji akabisana kwa kasa mango muuza zoona yena akunga bebani yeah so what I wanted to say ndikunena kuti nkhani choyamba awawa kanga tamatimvera akatolika fatida wadandaula kungoti tinkaluma maulemu kuti komatu inuyo mnala amozi matilozera amene munati kankha ukuku tonsewu kenani ndi uyu akatolika simunganame kunena kuti inuyo simunatengepo gawo munatengapo gawo pochosa DPP pa boma so italakwa kumazana kuti ndemutazanena kuti ayi Bagamoyo ndi zinazo ndetinadandaula panopo this time around akuoneka kuti they've really tried to be careful sakupanga endorse yayi mwachita bwino kwambiri tikuyamikireni and neutrality imeneyo ndiyo thandizira koma pamene mukunena kunena kuti lesser devil it means kuti even inuyo mwavomera kunena kuti koma apa pakoneka kuti ma devils wonde alipo so for me I wanted to say kunena kuti mwinaso nthawi zina time has come for us to think big as a nation kuti kodi mene timachitira ndale zathu mene timayendesera zinthu zathu even zisankho and stuff like that is this ndi mene tizingopitira timene tizichitira chomwecho kodi anthu amene amalawi because ine wanda indakumana ndi amalawi ambiri amene akunena kuti if we were frustrated in the government we also frustrated kunati ma options amene alipo sakutipanga inspire ndikaguluso kakakulu kodi amalawi otero option yawo ndiyotani potanena kuti ayenera kuti akavote so akapanga bwanji so this time kufikira September alipo amene angawachite convince amene atachite turn around kunja ena amanena kuti ma independent voters anthu onena kuti panopo sanapange chiganizo alipo ambiri ndiyankhule kwa inu directly anthu andale kunena kuti in case ngati mukuona kuti ife tilinawo kale base za basizo 2025
mutakugwa nazo mutakudabwisika panopo alipo anthu ambiri onena kuti trust me agwira njakata ndikumanena kuti titani so musatengere zonena kuti MCP is unpopular kama musatengere zonena kuti ya DPP anthu ena mutengere zonena kuti kodi what can we offer as solutions to Malawi and how can we communicate our message kwa Malawi the electorate kuti ati krupirire akati votere. So for me that's what I wanted to say kunena kuti pasi swiripo pavuta because Malawi ena they will just resort kuti basi kuminoti sadani disavote ajukana suswiri alibambira suswiri ya komanso awaone akuti asavote ino chonde tose tikukavota nanga titalembesa tiyeni tikavote tisamaza blemane chifamesa avota azafuna mati blame ife sitinavote kusavota ndikuvota abe ndamene samuona mvotera ata timuona masiku adakalipo kuti suna vote ndamene sumafuna wawina nje uziti chani azaka bakhala 5 years yotoka 6 yes wow palibe kunyanyala palibe kunyanyala tose tivota bakhala president ndithu amene atilamulire tose timuvomereza kuti ndi amene iye ametapanga tikuona nzathu ameki ali busy kumawerenga pano masiku asala less than 200 kuti tikaponye vote ngati simunamuone sukusulani timuona ndithu alipo pa amene wasubika budget sopano ya rirani yes anauza kuti kodi baga mwaiwerenga kuti atakhala kuti munthu sanapeze outright majority tizapanga bwanji ndeka budget ambaso kumvaliza pano zokufuna banga kusumeki kuti yani sipula ivangamene yes hapa sanituma masiku about 14 days kuti ngati simusintha ngati simundichita guarantee ifeyo kuti chisankho chiyenda bwino nde tivutisana. Anyway, that's for another day. For another day. Yes. Timbe utenga uchokera kwa sponsors athu pamene tamaliza nkhani yathu yachiwiri. Here at Sally's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, a ThinkPad E4 laptop aimed with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Somba in the Sally's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sally's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sally's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. mukuonera hot current pa kanema wanu wa Times komanso tili pa Facebook komanso tili masamba ena osiyana amene mukuonera program imene iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Sally's Enterprise. Tili ndi amapang'ombe komanso tili ndi amsukuluzi mbali yakuno muli ndine Nkwenda Vivi ndevu zamwayi. Nkhani ina imene tifuna tikambirane ndi mauthenga amene akuperekedwa nthawi inoyo. Officially meki kunena kuti campaign yamba in July. I'm at 14 years 14 July official campaign koma izi sizikwaimisa anthu kuti aziyankhula they don't call it ma campaign meetings amatika ma development rallies whatever they call it but they're talking to people selling themselves. Taona masana omwewa tidali kusalima ndi DPP kumeneko agangata amalankhula ndi anthu. We've seen UTM akulankhula ndi anthu. We've seen MCP all over the place with Achimwendo being front runner. uko akulankhula APP my Joyce Banda adali kuchikwawa adali ba agenda adali kutiko. She's also crisscrossing the country kulankhula ndi. I haven't seen much about UDF but I think they are also warming up kuti alankhule. John, what are the messages that amene akupereka komanso amalawi amene akufuna kumapanga chiganizo asamalise bwanji ni mauthenga amene akulandira padakali pano? Ndingokamba mina musana basi mauthenga something interesting that I'm observing. Is kunena kuti I think zipani zikuweza na mali mphamvu kunena kuti ile ndikabera kwanu ndikuoneka bwanji. Ndimafuna mina ndakaonesa tsuza ndani kusalima kuna ndani kusalima gangata Africa gangata. Zingomvera tuone pasalima ground. Tsani kanena kuti DPP itakhala kuti kuwapakitsa nsonkhano kumulanje ndikudzadzitsa anthu kumene koma ndiloloma ili ndetu bwana kumulanje ku DPP shouldn't surprise us kunena kuti mwadzadzitsa kumulanje kapena mwadzadzitsa kuja kucholo because kumene koko it's regarded as your strong court. Chabwino koma where
mwina DPP goes pa central region mina munalili Kusalima lidzingo Odilo zingo itwisa kuzipeza neza ndinagwirizana kale kuti ukhalena zo pafupi yeah, if you check kumene kunalili at least kuna dzadza kuna likathe maulidi ya ndaunga amapanga comment on the same like seriously kuna dzadza mwina ali pasiki tuzina chapa tsokolo tufatu tutaona crowd iyo yes kunali nditu anthu ochuluka amene anafika kumene kuja kumene kumaoneka ngati kuti ndi mkatikati mwachani mwa central region yes imene MCP imapanga control the crowd yes ndaionapo MCP lero mwinali kudedza yes kumene sikuna chimwendo banda ndi my Griselda Jeffrey yes kuna zaza anthu kumeneko yes koma I wasn't surprised much because ndidedza yes imene ndikuona ngati ndi ndani ya MCP yes mwina MCP it's high time yambeso kumabwera be kunoko weza imadutsa imazapita ili kujani kulowa shire coming back to the messages yes ndikuona ngati kuti umene kusalima kwe kuna kangata awesi sako ndithu chimene ndikuchiona vuto mbali zonse one thing I'm observing anthu awapita mapodium ali mikwiyo konse akwira ndani lero lini mathu amamvera sonkhana kudedza kumene kuli achimwendo ndi timu yawo ndikumamveranso ukuku kwa kangata kuma akabwera mai Griselda Jeffrey ndiye kuti sachoka pamene pachasa takapeza akuthalika ukamvaso uku ndiye kuti kumakhala kusambukadzana azili chani kuti anthu ine nkanakonda kuti a DPP for instance ene anthu andala matsuka mkamwa yes mwina sungacho tseretu but magayi mukufuna so mubwereso mboma tell us what do you have to offer now because the element is now because 4 or 5 years ago amalawa ndakuthamangitsa office mwala papatipo zifuwa zimene amalawa ndakuthamangitsa mwazikoza zimene zonso azibwera kumapangana articulate pamavuto amene tili now what do you have as solutions fana kuti oyayi sugar inde okwera tikudziwa tikuvomerezana those problems are a common knowledge what do you have ngati mayako chabwino MCP mukakamba nkhani zokhuzana ndi zaka za muthalika yes you shouldn't end there yes mukakamba zimene zozo kambani kuti why do you think Malawians have to vote for you again yes mukhalebe boma wamu chifukwa chani yes when you see Solensa nabule kwa wayana mamsanga when you see misonkhano imene iyi considering kuti running committee sakuziwika do you see some of them akuzichita line amwene kuti ineyo mwina ndikamenya bobo ndikaonesa kuti ndili ndi anthu kakhoza kundigwera kamwe kamene do you see that wayana khalebe ndi lapala sikulira komano this is a factual program it's a factual program don't apologize yes the thing ndidanena tsikulira kuti wayana so adanena and I don't think he's withdrawing that anytime soon no I'm not akakamba za ku MCP and the north kuti MCP ngati mavoti amene ingafuna kumatapa izi akana kumpoto chifukwa kumwera kuno kulibeko chake DPP imangana kumpotoko mwina ndikumalaso central region ndeine memo ndawafula ndide ndadzipachikapo ndikanena kuti if you look at the crowds amene ma VP awo akupanga pool Gangata might not be a very experienced guy mu politics panda mudziwa inepo sachodapo koma ukaona mmene akupangira pool ma crowds amtani might be tempted kunena kuti mwina titha kutambako pa central region chifukwa akumatenga ndi suzona kupanga chani ifo anthu adale opanyama topeka mathusawu ajabi kumpoto kusaku Jabi is experienced he has been a minister for so many years I need experience itu ya mboma komano when it comes to mwina chikoka ndikapanga za chikoka there is a personal view chikoka chawo cheni ndikapanga compare ndi mena amapangira mena Gangata ine I would think kuti mena Gangata amsaka kumawa nani nakuti asaka ndi manaveka might have disadvantage chifukwa kuti ali much they are silent they've been silent is it not because they think kuti potife tili kumwera kale kunoko mwina sanga yeah it's a painful truth quickly bwana you know how are you getting my messages and amalawa atenge bwanji minus plus za maurani imeti MCP so sina nene so yako zokaso wa nyumba so wina umaganiza kuti you know zijatinga gamba la time zokusana ni mautenga ngati pali kampeni imene imapwekerako ndiyako opposition maka ikakhala kuti boma lupala kampeni sivuta olatango kuzusani usiku kunena kuti pali anthu tu pansika mfamu kawa yankhule umangoti bwesa ni trouser ndipita ndikayankhula mutho ujeza strategist tu mutho ujeza kampeni simavuta because
chimene ako opposition ndikati opposition ndikunena onse chimene akuona akungoona zimene amalawi akudandaula ndiye umangotenga kungotenga za zimene akudandaula ndiye iweyo umangopita ngati munthu amene ufuna kukhala mbali ya anthu basi mpulumutsi kukhala ngati mbali ya anthu koma zoona ndamva kuti mpaka na sugar wafika 3000 ndi zoona zimene anthu sugar akuchita kutengera anthu na kukatusa naona sonkhana kuti amene mukudya katatu apa pa tsiku tayimikani mikono Mai Joyce Banda anachoka hapo ndi atabwera anapangisa nsonkhano na mvesera speech yawo ndamanena kuti ndinachoka koma nditachoka ndamva kuti kunali anthu ogulisa ntchito ogulisa kaunjika amene anapita ku msewu kukadandaula kuti zinthu kuyenda kuti ndizoona ndanthu zoona mayi nditachoka ndinamva kuti anthu shuga samapezeka ndiye mpaka na mashopu mpaka anthu kumabisa ndizoona anthu siyovuta all you have to do is kuona pamene government ikuchita fail and exploit it utenga ujao yo panga uplify so let's move the other side kumbali ya boma muona pali zigawo ziwiri chigawo choyamba iwowo akuona kuti kodi apa amene tikupikisana naye kwambiri ndani ndakaona I think ndamuthalika nde mumasiya kuti tasiyani kwamenya inawa muona kuti abomawo they don't have an issue kuti azilimbana ndi anamphuma I don't think kuti MCB azilimbana na makosana pamphuno pa DPP tieni pa muthalika what are they saying tieni tiambe kwakumbusa Malawi zazoipa za DPP ziko lili mavuto chifukwa cha DPP ziko DPP anapanga zakuti anapanga musaiwale ngongole kulimbana nazo so iwo ntchito yawo ndionera kuti poti Malawi amaiwala ndi ntchito ya boma ndio wakumbusa zoipa zonse za chani za DPP. Now that's the first part but the second part somano ndio chita convince anthu aja kunena kuti 5 years hii ayesesa pamenepo ndi pamene palipo vuta because mkamatiuza zondi mwamanga kuti tinanena kale at the end of the day Amalawi the more concerned ndi warfare yawo ya lelolo Amalawi organize za lelolo so mutati mukamapanga campaign aboma mwayankhe anthu za forex mwayankhe anthu za kukwera mitengo kwa zinthu mwayankhe anthu za unemployment mwayankhe anthu za katangale mukayankha zimene zozo ndekuti ngati aboma mwapasa a reason anthu onena kuti azakuvotereni. So in terms of campaign messages, that's how best I would summarize it. Amalawi amatichiziwa chipandepo womula amve nali onsewo mena pitire komanso ina amene mupanga misonkhano pena musapusisike ndi anthu amene akubwera anthu amakhala kungopita shopping messages. That's true. They just want to hear we saying what ngotenga ma t-shirt ngotenga ma t-shirt ni umphawiwo koma at the end of the day kodi fundo zanu ndi zotani zimene zingasinthe Malawi kuti anthu aone kuti uyu I think mwina for the first time tinkhulupirire. Tikuchoka pamenepo tikupita ndithu kunkhani za mafuta tibwera ku ma cabinet ministers timati tikhale ndi update ya ku mafuta ako tikambako tipatizako so ndi AIP kuli government to government imene kuoneka kuti yavuta tidanena pano mobweza mwina takumbusa Malawi tidaona kuti nkhani za mafuta zizikutivuta kugula through ma middlemen tidapita ku nyumba ya malamulo kukasintha malamulo athu kuti tichoke pa open tendering yeah I think ngatisakulawisa yes tinachoka pa open tendering yakupita ku government to government. Yes, thanks very much. Ndiyeno a president adafuna kuti asankhe anthu kuti agwire ntchito imeneyi ndiye kuli matimu atatu kuli technical committee ku technical committee kuli ma PS kuli ma directors chanchani ali mu technical committee imene kulangiza za mafuta kuti ziyende bwanji and then kuli advisory committee mwa advisory committee muli Abusa Akawalala ngata chair muli a Helen Buluma muli a Benjamin Wandawanda muli a Priska Pondangaga amene wo ali ku advisory committee then kuli coordinating committee kumene kuli nduna I think kada SPC I think ndena ali ku coordinating committee cholinga chake ndicho kuti magulu atatu amenewa azigwira ntchito limodzi ndi cholinga chokuti tipange ziganizo zabwino tipeze mafuta pa mtengo otsika tipeze mafuta mu njira yabwino kuti anthu ena samalowererepo nkumatibera kuti tizikagula mu mafuta ja modula
komano ukumati ukaona kusatira amene tinapangira chiganizo chimene chichi ndi zimene zikuchitika ukumazaona ngati kuti I think mwina pala anthu ena amene akuanamiza president zona zenizeni za nkhanizi chifukwa going by the fuel that we have procured so far you would see kuti ndi odula kuposa amene tapanga. Yes, amana kuti tikumutenga kuchokera kutanga. Therefore ndikutali koma even ma premiums amene ali pamene popo. Yes. They are expensive. Now the question is where is the yes. We're paying more. And the question is how can we then be saying kuti we are abandoning njira iyi yomwe tikuvutika kupeza forex kuti tipange to pay for that fuel we are going now kunjira ina yake imene is even more expensive komanso pali anthu olowera ma influence how these three committees are working our technical are coordinating and advisory kuli kuloza nazala about interference with others complaining kuti the advisory committee is interfering in showing people this is where we are going to pass. Pali malamulo amene akunena that yes kuti if we are going to use Nokuma ngati a government agent imene is going to enter into agreement with other government agents, how we are telling now Nokuma to say no, you are going to go to this one, how you are going to do this, we are all over the place bwana. Kodi titani ndicho linga chokuti Malawi akungofuna kuti apeze mafuta pa mtengo wabwino kuti pamawa ngati dziko lathu samangoti ndama yonse yomwe tili nayo tikungokhuthula kugula mafuta. Yes, we have fuel but then nothing else. Ngongole zathu zikutipanga choko and kumozi kwa kumene kukutipangira ngongole kwambiri ndi kumafuta. We borrowing money from kuda kulikonse but we still not sustain. Panopa we can't say for a certain kuti guys mafuta satifutaso because we are still all over the place. Ochunga msanga or fuel update. Choyamba ngakhale ndofuna kuti ndidandaule nditumomveka bwino kwa choyamba ndimafuna ndiyamikire kuti ineyo mawiki awa ndikafuna mafuta aya kupezi ndikumapita no station ndikumakatira Joseph tikoza kuyamikira ndithu zimene yes ineyo ndatira ngakhale zolo mafuta sindatira yes koma ndimaziganizira pamene mmayankhula kuti kodi ntchito zinazi zimene zimayika pa chiopsezo chuma cha dziko bwanji tizikaso ndondomeko kuti yense amene azikhala involved kumene koko pazikhala special following up yokwasatira mene iwowo chuma chawo chikuyendera kuti pasamapezeke wina amene individually akupanga benefit from my contract ngati amene wawa tiyerekeze pali zinthu zina zoti ukamapanga even ntchito zina zaboma kuti anthu amalumbira amatani ukamalowa mu office muja amakusecha amatani ineyo ndikuona ngati kuti it's high time tinakakhwimisa chitetezo chonena kuti anthu amene amakhala kusogolo kupanga ma contract akuluakulu ngati awawa tizapanga not only vet koma pazikhaso njira yonena kuti taxpayers money should be protected, whether it means kuti tiziona kunena kuti awawa aboma, it doesn't have to be all of us. Koma pazikhala ndondomeko tiona kuti yayi uyu atakhala kuti atengako ndalama ku gafuko ndikulowesa ntuma mwa timugwira nsanga iwonso aziona kunena kuti ya lifestyle audit indigwira. So in the end kuona ngati kuti nthawi zina we put the fate of this country into the hands of very few people okuti atangopangana kuti apange china chake ifeti madzi mena apangane ana amu. So china chimene mafuna nene chonena kuti kuzisankhoko zisankho tu myezi yachepa kwambiri. Bwana president takuona nitu mukupanga zisankho zokhuzana ndi akaunjika na dandaula anapita ku parliament kulilongwe very peacefully and kukadandaula and pamene sikulimata cabinet ena kuchoka ena kutana gwengwe uko mumba kubwera apa dimba kupita all because anthu anayankhula. Now I'm thinking kodi kudandaula kwa Malawi pankhani ya mafuta sikunafike that level yakaunjika, sikunafike that level of provoking government's response mukunduza zona. Because in there I would have thought kunena kuti inde akaunjika sikuli ndi kuchepesa business yao ndofunikiranso koma there's no way you can compare kaunjika kusoka market ndi nkhani ya mafuta. We are talking about a whole economy imene tukukamba papa. How I wish my drastic measures, my drastic decisions amene aoneka papa anakapitanso kunkhani iyi. I know kuti ya president anayesa anakwera ndi tundege
anapita ndi thuku ngati yeah the president wants to grab the horn the bull by its horns afuna apite okha. But even atabwera kumene koko we didn't get any proper update. Mpaka na pano I don't think tinamva china chake chibwinobwino. Anthu pali anthu amapanga twist. Ine ndipo I can say wanda sinofuna nthawi itendesa na kulepa akani ndidasiri awawa yani amafuta alasira usi ngati minister muujeni public sector janjanjani ada kumana yes one of the issues zimene akwena azipanga usi ndikuyangaza zamafuta tuuze ni George uthenga umukapatsa president aku advisory committee awa ayigwira nokuma pakhosi akuyuza zochita as we speak tisamana miza amala kuti ndi G2G abana kulibe G2G tugwize bechira madoba funso langa lonena kuti malamulo Ministry of Energy amangonena kuti mupanga nominate nokuma kuti izikapanga purchase fuel on behalf of the government si manena kuti nokuma pitani mwakule kwa asisa mwakule kapena kwawa. That's interference. It's interference, and that is what is happening today. Nokuma yonkau sangala kule big and komanso mau okuti advisory munthu akapereka advice sizithandauza kuti ndiye kuti it's a must. Ayi musakakamize timapanga abuse nthawi zina mau amene okuti advisory munthu akupasana advice andineza kumudu enda kupasana wanda my argument is kuti nokuma ikhale free idzipanga ma options kunjako pali awa akupatsa izi awa atisankha ati kuti amene akupanga bo offer kauje kabino ndani koma kuti ndimodera kuti tonse lero pia ngaf oil komweko dzukudula tuira kona kuti we are paying even double. Why should we kill Malawians amene akuvutika kale ndi zambiri tidza pakaso dinama zambiri kumene koko so apule a VP committee maka ya advisory kuria presence advisory committee yes pali makomiti atatu imani kulabusa anani azaki nda chair inde timu ya woyo apule aunikane kuli ena adiera kumeneko amene akupindula mu crisis yomwe ndifani kuzando wayana kunena kuti zitomoneka zopoira lero limetwa mfasi koma zitokuza tumpuka titupsaji zisankho zili sabata yamawo azaoneka president ole myarani agwira adzatukwanidwa chifukwa cha anthu ena ake adyera amene mu committee mo kuti munthu wakusankha kuti utumikira Malawi pa nthawi ya mavuto chimavuta ndi chani just kungogwira ntchito yako bwino this issue personal gain ndipo kuti munthu ungatengezi ngati sungaje zonse ungaje nkukolofolo wekha. Can we consider the bigger picture? Tisunthapo pamene popo chifukwa cha nthawi timakamba za AIP mwachidule abwana takhati kukamba kuti sitingamasonkhirane timatumba tiwiri tafedereza nkambewu kumanja apo kudos nkumanena kuti tufuna tijisane akande 1 million titalankhula kwambiri motsutsana ndi zimene zakule anena kuti imene amayankha Anyamata akuzunzana na kuti no ife ngati boma tikuchukunika chimenechi chikuti tichithese andife timanena kuti tikhoza tenga ndalama zimene zinguzika kandi kunifi kunja kuti anthu azika kuongola matumba ofanana ndi munda wako ndikumalima zinthu dziko lino ndikukhala zidalira ndeti mati tithokoze pamene popo tikumvana kukhala suku ifetu timangofuna kukhala ndi chakudya chokwanira osati ena akazingopezeka can we put this to a better use? Yes your excellency kukhala suku kasairuti kawo koma tikudziwa kuti ena akudandaula chifukwa ndimojera officials are not the farmers. Yes ndi anthu amene amapanga ti supply chanjani madoba ndi amene atalire kwambiri amene amaba ku amene adandaule kwambiri timalize ndi nduna Malawi kusewera ndi Ivory Coast ndi maikonda example yes adabwera bwana ma player Ivory Coast pakamuzu stadium bwana achina Drogba bwana akuoma achina Yaya Tole bwana achina ndani ndi mphake uja Kole Tole amwene ma player Malawi mamote iwo azioma anali mamalozerana tisora ndi zimene sisi tachiona chief cabinet ya kulecha akaika apo popha ino mungamalose chikole Tole meme mujamo mungamalosemo chachina Drogba meme mujamo and effect nene muona ntima DPP idali tuluse ka shadow ka onkwika mu mayina meme sikagunyuza some of these people that are in this what do they do these people even to
to their party ya MCP ena sana banyepo even sonkhano lo kungonena kuti tikupanga chani That's true. are you sure Apule you are taking these guys kuchisango ora akathandizira kugulitsa bwana nthawi yalithera yes nthawi yalithera pali maaudio ena ake kamamvera akuoneka kuti ndanthu ku MCP magulu awo akudandaula and chimodzi chimene chikukambidwa nchomwechi kuti anthu simukuwathandiza Apule ife tinayamba kunena kale anthu enawa mwachose ife cabinet lichafu ichi timaona kuti anthu enawa mwachosa simunawachose in a nutshell tangoonani tifuna tipereke chisanzo cha Mumba andi tikamanena chisanzo cha Mumba sili kuti Mumbayo ndiye tikumikapo pangati ka mulungu hata ukanzula ni munthu sauna lichabeka impact kamene kabwera kapena ti impact imene yabwera chifukwa cha munthu mmozi simukuona chifukwa even kuchoka kuje ni kuja muona ngani ngozi bwana kuchoka kulemba kuja exactly because of impact now takanizani aliyese nonkhala ndi majawi ngati amene ajawo nthawi zina timu ikakhala kuti sikuchita bwino mmatenga munthu wa pa benchi nkumulowesa makhala mayiona I'm sure panopa kumaganiza kuti wamwina Mumbai ninakamupesa kalekale so mutabweresa mwina Mumbaja 5 ndikuchosa ena 5 munomo aliyese nkumatakataka motero muja cabinet yanu bwezili pati ndifuse motero abwana ine nimeona ngati wala anthu ena even kuthula mayina awo simukumbukira kuti ni siti maziwa pe munthu kapena what value ineyo ambuya akalula sande lina tizayapita tizakukumbutsa labe nduna zakumbusala kuti nduna yakuti ndi ndani nduna yakuti ndi ndani pali ndakala mwana ineyo okay ndingona chonchi there are some dead woods ena akongona kuti magayi ndasunthani value yanu kuchipani olo kubomako kulibekoyi now chimachita chona kuti uonesese mkabili nuje sungatchule wewe nduna mwina zopitirira 6 zokuti zikumapitane background even zikoli ndumagulitsa kuti apachakwera nkubati ndi ma lieutenant njani amene kadaba pasona kuti kuti boma lupanga zosezi ma kadaba letu. Don't we have ministers that can go out and package these messages? Okay, how many are doing that? Interaction Minister of Youth. Yes. Come on. Abana, timu hii nayo mutafika ni Haji Sanko akampeni ola kula za zeru mwina atatu the rest bas okali ya chisomo mali dresse okali ya chisomo cabinet oma wivile chisomo chopili ya chisomo chibasaku chokaso chimanyanyala ama chisomo chimanyanyala so paende chimene chiroke inde president bali ali ndi anthu ena ake sakwathandiza and I don't see why you can't see them ndu ufulu wawo and we must say the president prerogative koma appoint and if we can't choose people mene Malawi wayakira yes. You need a better team that can speak sense out there. That can help you. Yes. Mukupanga zitu zina mwina anthu koma anthu amene akuthandizira ndiwo. Ndibweraso chisanzo chomwe chicha. Ndaona anthu ako opposition. Yes. Akumanena kuti koma chimumbachi pachiti chibwerekere. Akuti you have kuchivotera ife. Obama tasintha. Mumba ndizasabe akhale. So ngati anthu ako opposition akusirira machitidwe a cabinet minister mmodzi. Ndizimene unenazi kuti even the period imene salai mutati mupange zimene zozo multiply that effort you never know ndi decision imene amalawe nayo pankhani yovota you never know what you could pull out of this timanena kuti kamapita kuchisankho we create an excitement anthu azika excited about something MCP are you creating that excitement or the people are going to an election saying this is what this government is doing that excitement is it there if it's not there who is supposed to create that excitement If your ministers are supposed to create that, they are not doing it. They are not doing it. Excitement yonde yati tera titokoze amapangombe kuti dali limozi titokoze ujeni msuku kuti dali limozi zina la awa ndi Jona pamkoko awa ndi awayana chunga ine ndi ndevu zamwayi Wonder Msisia nkwenda vivi bwanji tikumaneso la Mulungu chauta akalola pano a David Kadamata aona afika kali kuseriku kuti atipasire nkhani mwa satani mu Chingerezi ndatokoza Zimbabwe timve uthenga uchokera kwa Sales Enterprise bye. Here at Sales Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price.
Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, ThinkPad E4 laptop 8 with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Selly's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Selly's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Selly's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.